Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqcawba lawnmr-aq, maqpyeuf lar nya-eu garkawv mae. Tiqjeq-aq, aqdui maqdaef pov maqdaef parlar nya-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Yeqsur Kali-anr maqjan lar nya-a. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdui guiqlanq maqshar nya-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui uqduq maqtanq nya-a. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui Jarlif gui khawf maqghov shaw nya-a. Kof jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr murjur jurlar ngae maqghaqler nya-a. Shiq jeq tiqjeq-aq, aqdui sarkir maqkamq nya-a. Yaeq jeq tiqjeq-aq, aqdui yawdaef daef-eu heu maqdaef nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu yaeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui dzawgeuf ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf yawq de. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef parlar-eu tsawrhaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daefpov daefpar nya-eu heu-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Tirtuv yawhuiq 3 yawnyir 4 khawr-eu 6, yawhuiq 3 yawnyir 4 khawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq khawr-eu, aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq dovle ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae kakhof laf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae kakhof laf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawshuif daefpar lar-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr laf-eu jeq khawr-eu, yawshuif janpar laf-eu jeq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Aqdui-euq kakhof ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-euq khoertav Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni saevdav naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui Yeqsur-anr janlar nya-eu-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe nar, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer nya. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, aqyawf nae laeqhmq taq-eu deuq-anr myavnuiv maqmawr haw, naqbawr maqgaq haw, tsawrhaq-euq nuima lafkhoer maqnoeq siq haw-a laer boftaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf nae yaftaq-eu jeq, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povtser-eu mae. Nafdui dui gar yaftaq-euq Miqyaer-euq nuikhanr-anr khawf povtser dov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, aqdui guiqlanq sharnya-eu-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae sharnya-eu taefmae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26, 27, yawhuiq 8 yawnyir 26, 27 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaq baq ngae Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-eu mae. Aqdui guiqlanq aq jov-aer sharpaq nga laer maqsiq-a. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer guiqlanq shar duidui-eu lafkhoer lawjav ni maqshar dov-aer shar-eu mae. Nuima-anr tser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuima-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Kalizaq-euq gharduq Yawsanr Miqyaer shar-eu mae. Teubaqda nae, aqdui khawf guiqlanq shar-eu lafkhoer aqcawq-euq gharduq khawf aqmyanluf yawqjeq navluf shar taer taeq-awq. Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Ghaq byaev maqbyaev ni shar-eu uqtaf, Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf muiqdui shawr duidui-eu jan-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar shar-aer jawr-awq. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-iq-awq. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaq-eu jeq-anr dawqdawq-aer jawr-awq. Yawmuiq-aer maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoer-eu gaq-eu lafkhoer cawba naeq-awq. yawmuiq-aer janduq larni, jan if larni cawba naeq-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq yabuq-ir ni miqdzaq lafkhoer gheudov naeq-awq. Khoeruqtaf, guv-eu nuima anr-anr-aer, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Shiqshaq jir-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, yawjawf jeq maqbi laeflarni, yawjawf jeq-anr bi-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, aqdui uqduq tanqnya-eu jeq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Yorhaq yawhuiq 4, yawnyir 24, yawhuiq 4, yawnyir 24 lafkhoer Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae laer aer-eu mae. Nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer aqjox-aer yatanq ta. Narhaq sher. Tiq, nuima lafkhoer aqyawf-anr yanoeqkeuv, aqyawf-anr yagaq mae. Nyiq, yawtsaq yawdawr dawr-aer yanarhaq-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer yadaef-awr yamr-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali-euq dawq aqdui-euq lafkhoer yabi baw yabi yale mae. Yasiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr, ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, aqdui Jarlif gui ngae ghovshaw nya-eu-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 26, yawhuiq 14 yawnyir 26 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-eu ghaq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Ngaq nae nawmaf-anr kharaer naeqtaq yaf-eu dawq dawqtawvluf, aqyawf nawmaf-anr binoeq dovlar taef-a. Yawtsaq yawdawr-euq yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-eu maeqnan cantae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqdui Jarlif gui ngae, Jarlif-eu garkawv bi ghovshaw lar-eu ghaq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, khoerdeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povdoe haw-awr, Miqyaer-euq dawqtsuif yawr naq-eu deuq-anr khawf povhaw-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq-anr yawqha-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr ghaq maqngeur nar, maqsiq jir nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuinoeq-anr khawf Miqyaer-euq yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-a. Aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq heu-euq yawsanr ghaq-anr yataq-eu maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr kharbif laf-eu jeq-anr aqdui siqnya jir ni, Miqyaer nae khaerghae lef-eu Yawsanr Miqyaer yataq-euq ma. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr nae maeqnaeq laf-eu dawq aqdui ngaeq-eu tmr-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu ma. Khoerlof-aer ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer yataq-euq tsawrhaq deuq saflar paw tafler-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr ghovshaw nyani jamaeq-eu ma. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-euq gharduq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, gardanr tsoeq-eu mae laer guiqlanq saflar pawnae taef-aer aercaev nya-eu mae. Yawsanr Miqyaer yataq-euq tsawrhaq, yawqjeq navluf-anr gardanr tsoeq-eu maqtsoeq-eu tserpav nya-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq tiq ghaq-iq maqtser pavduq nya-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq nuima-anr siqduq nya-eu aqsur jawr ta. Yawsanr-anr nuinoeq nuidur bif-awr jamaeq nya-eu aqsur jawr ta laer aer-eu mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq nuima piluf-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr murjur jurlar ngae, aqdui ghaqler nya-eu-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae ghaqler nya mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr ghaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr ghaq navmaqtser ghaqkhav dzaeq-awr, baoq khawf huiqdzaeq anr dzaeq-eu mae. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr uvlanr-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr-aq, naef Saqdaq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef Saqdaq murjur jurlar gar yayanr mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer baqdanae ghaqler nya mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yashir taef-a laer yarkhaq darcaev taq-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer saflar-anr bidaef-eu Yawsanr Miqyaer-euq yanr-aq, iqbax-euq yanr lafkhoer khawr-euq shir-eu yanr lafkhoer aqdui-anr pyaeqdov naeqlaf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq dawqdeuq hawr-eu dawqmaeq maeq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr maershuir shuir le-euq maqngeur. Yawsanr Miqyaer-euq baoq garkawv sarkir kamq le-euq taef ma. Khoermirnae, nawmaf-euq jan-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr khoertav yif-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq uqmov yif-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, aqdui sarkir kamq nya-eu-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae kamq nya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oekeuv-awr nae taef-aer ghaqkhaer deuq baoq ya-awr, sarkir kamq-eu baoq anr-eu lafkhoer aqcawq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. Teugar durni, ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, yawqha-euq lafkhoer Miqyaer Yawsanr maqjawr nar, sarkir kamq-eu khawf baoq maqanr-eu uqtaf, aqcawq Yeqsur-anr maqjan lar nya-a. Ghaqkhaer deuq Yeqsur nae aernaeq-eu lof-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tsernan dawqtawq-awr, Miqyaer Yawsanr ya-awr sarkir kamq-eu baoq anr-eu lafkhoer aqcawq-anr maeqnaeq ngae, tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. 1 Beqtuv yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq yawshawr-euq mirkhanqzaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer urlar-awq laer, aqdui yawyanr lafkhoer jawrgar kurdov naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq-eu deuq-eu garkawv aqdui aqcawq-anr yaja maeqnaeq mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer, aqcawq khawf Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq yanya ni yaja maeqnaeq mae. Yeqsur aqdui-anr arnavni gaq-awr kakhof-eu laer oe-euq nga. Aqyawf-aq, ircuf khawr-eu shiq-anr nae oe-euq Yeqsur Kali mae. Ircuf khawr-eu shiq-anr nae oe-euq laer aer-eu dawqtsuif-aq, tiq tiqjeq-aq, aqyawf-aq, ircuf shawr naeq-eu ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf aqdui gharduq aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamr shir ngae, byagha-anr ganq nae cawv-awr siqyoer le-euq khawr-eu, aqkuir aqlaf-anr smr saeq nae taf-awr siqyoer le-eu gar aermawf mae. Aqyawf oe-euq-aq, ircuf naeq-aer taef-aer oe-euq maqngeur-a. Ircuf khawr-eu shiq heu nyiq jeq luf naeq-aer oe-euq mae. Khoerlof-aer oe-euq marmar ni ngeur mae laer, Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarkir kamq-eu dawq khoer-aq, heulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq biflaf-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq khoer-aq, yaqyo-anr nae oe-euq mae. Yaqyo-anr khar hageuf-eu tsawrhaq daef-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaqyo-anr maqhageuf-eu tsawrhaq daef-eu jeq maqya nya-a. Yaef jeq tiqjeq, aqdui yawdaef daefnya-eu heu-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae daefnya-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7, yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, mirtsaq-anr saqjaev arcuiv cuvdov-awr, aqdui tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr, taev ghaq nar, narmaer-anr nae Miqyaer aqyawf-euq daef-eu saflar baw-anr ghae ngaejawr, safjaev nae taev-euq aqdui-euq mawrdo heu yawdaef daeflar-euq mae. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae daefnya-eu mae. Yawbav yawhuiq 33 yawnyir 4, yawhuiq 33 yawnyir 4 lafkhoer Yawbav aer-eu, Miqyaer-euq Yawsanr nae ngaq-anr bae-awr daef-eu saflar biflaf-euq mae. Miqyaer nae daef-eu saflar yurkhof naeq nar, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu ghawrmawr heu mirtsaq parpyeuf khof-ir taef-a laer aer-eu mae. Nawr narkhan ciqpyawr ngae, aqyawfmaf guv-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq saf ghawrkhanq yurkhof ngae, aqyawfmaf shircaev shaw-euq mae. Nawq nae mirtsaq saqjaev yur-awr taev-euq lof-aer, mirtsaq parpyeuf khof-ir-eu mae. Aerkhawf, nawr tsawrhaqzaq-anr saf ghawrkhanq bif ngae, nawr tsawrhaqzaq-anr baedaef naeq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr nawr parlav shuif-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daefnya-eu heu-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae daefnya-eu taefmae. Teubaqda nae aqdui yawdaef daef-eu heu tiqjeq-anr-iq nuima huiqkhar maqya-a. Miqyaer-anr maqghoe-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu heu-aq, yawf ngaef mae. Jan-awr noeqtmq-eu tsawrhaq heuzir jir khawf, saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-awr yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Baqda gawqjawq jawr ngae, mr kala luiv ghaq nar, tsaqgaq yawsaq keuvlar shawr mae. Aqgar jawrgeuf khawfni, ngaq-euq nuima lafkhoer maqngaeq le ni noeqluf nya nawr. Yeqsur daefle aryamq cawqdawq tiqkawv lof-aer, laftsaf tsaf-awr dawqcar car-eu. Yaerghanr aryamq jir-awr, cangar aryamq keuvlar, bawrtsanq ghae yaer pawqlar mae. Mirtsaqzaq deuq yawqghaq nar, maqlur lar ghaq maqjawr, Yeqsur daefle aryamq-anr bae. Tsawrhaqzaq guq uiqler-awr, laqkhaq tiq caer nyae nyae-aer, dawqcar car-awr byawq gha kar-eu. Jeqmuir aqgeu byaerdzaeni, bala uqtsar nyae-awq ni, laqkhaq tiq caer dawqcar car-awr. Yeqsur daefle-eu gar tanqdiq doele shuir ni, laqkhaq tiq caer jaceuq luf ma. Cawqdeuq tiqkawv lof-aer laftsaf tsaf-awr dawqcar car-eu. Yaerghanr aryamq jir-awr cangar aryamq keuvlar, bawrtsanq ghae yaer poqlar mae. Mirtsaqzaq deuq yawqghaq nar maqlur lar ghaq maqjawr, Yeqsur daefle aryamq-anr bae. Tsawrhaqzaq guq uiqler-awr laqkhaq tiq caer nyae nyae-aer, dawqcar car-awr byawq gha kar-eu. Jeqmuir aqgeu byaerdzae ni, bala uqtsar nyae-awq ni, laqkhaq tiq caer dawqcar car-awr. Yeqsur daefle-eu gar tanqdiq beuler shuir ni, laqkhaq tiq caer jaceuq luf ma. Jeqmuir aqgeu byaerdzae ni, bala uqtsar nyae-awq ni, laqkhaq tiq caer dawqcar car-awr. Yeqsur daefle-eu gar tanqdiq beuler shuir ni, laqkhaq tiq caer jaceuq luf ma. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir